Pasian in nong huai dia, hamsate vangin takkhe takkhe ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sen lung liap kei ni. Pasian aw, sa Zogam tua ngong tung pah ding hai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai bang a, sen lung liap lo aw. Pasian in nong huai dia, hamsate vangin takkhe takkhe ci ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang inn nuam e, Pasian in hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai bang a, sen lung liap lo aw. Pasian in nong huai dia, hamsate vangin takkhe takkhe ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai bang a, sen lung liap lo aw. Pasian in nong huai dia, hamsate Hello Zomi, hello Zomi. Tak kheh Zomi, tak kheh Zomi. Tak kheh na ci ziahziah phot dih vo mipite. Na omna mun pan un ah Zogam le Zomi adingin ah tak kheh na ci phot dih vo. Khat veivei ei le ei kisat suah tawm zel kei leh thei kei ei, leitung gam le minam adingin ah khat veivei tak kheh ci-in ah thasan zel dih hi hang ei. Khai le, leitung kiu li a om Zomi nu le pa, u le nau, a kuamah peuh cidam in ah khatvei mel kimukhawm thei kik dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah, hun pha hun limci hong pia Topa min phat masa hang. Tuni in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh nitak 37 veina ciangdong mipite thapiakna le Topa ompihna, Topa makaihna tawh i masuante zom thei dingin ah Topa'n hun pha hong pia kik ahih manin ah, hun pha hong pia Topa in ah minthanna, vangliatna khempeuh tang ta hen ci-in ah Topa tungah lungdamna ko masa hang. A nihna ah, gim ing, tawl ing, cim ing, cimtak ing ci het lo in ah, nitak 36 sung i kalsuan nasate ah follow, share, comment ahi zongin ah, sum le pai, tha le ngal tawh tha pia bek tham lo in ah mipite hong kihel ngiat in ah tha nong piak man un ah, hong kihel mimal a neu pen pan a lian pen dongin, tuni in gam le lei na veina tawh nong kipiakkhiatna, nong na share sakna, comment nong piakna, follow nong bawlsakna tungtawn in ah Topa'n minam thupha hong pia ngiat ta hen ci-in ah a masa in ah mipite tungah lungdam kohna hong nei nuam ung. Tua bek tham lo in ah Fundraising Committee te tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko phapha hang. Gim ing, tawl ing ci lo in ah a kipiakkhiatnate hang un tuni ciang dong i nasepna muibun in ni khat khit ni khat gualzawhna tawh masuan kizom zo den ahih manin ah mapankhopna khat le khat thupi, kithupi ngaihsut in ah pantheihna tek panin ah thasan khawm a pankhop manin ah hih ciang a kisem zo ahih manin ah seppih lawm le gual committee member khempeuhte hi ta leh, a diakin ah zinmangpi hong sepsak siate tungah hi ta leh, makaite tungah hi ta leh, committee min tawh lungdamna kiko phapha hang. Tak kheh Zomi i cih bangmah in ah tuni in ah khatvei Zogam le Zomi adingin ah tak kheh ci-in ah thasan khawm kik dih hi hang ei. Leitung kiu li a om Zomite, i gam i lei i ngaihsut ciangin ah khat veivei i thadah in ah i lungleng in ah i khuang ngai-in, i ngaihsutna leng i lungsimna in ah i dipkua in ah patau mahmah hi hang. Ahi zongin ah a piangna khempeuh Topa geelna sungah om ahih manin ah Topa tung mah zong i kingaksiam ding nakpi takin ah thupi hi. Tua kawm mah in ah i gam i lei adingin ah na i sepkhop loh, i pankhop loh phamawh ahih manin, hanciam ah i pan zel a kul ahih manin ah tuni in ah gam le lei adingin ah tak kheh ci-in ah gam le lei adingin ah na semkhawm kik dih hi hang. A thakin ah tua khat kihanthawn nuam hang ei. In leitung kiu li a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh in ah tuni a i Facebook Live hong en kha nu le pa kuamah peuh tu in ah 400 kipha lo ta ahih manin ah i share 400 a phak nai kei leh na tavuan a ci nai lo na hih manin, tuni in ah mihing 400 in ah i share kei a leh i panmun i tavuan a zo lo hi hang cih a masa in ah a kigen nuam hang ei. Tu in ah 400 val ta i hih manin ah share zong 400 a val loh phamawh hi. Hong en kha nu le pa, u le nau a kuamah peuh in ah na share sak un. India Zomi, Kawlgam Zomi, leitung bupam Zomi a en kha hong lut kha peuhmah in ah na na share sak hamtang un cih hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh hong tangko pahpah ung. Star hong piate, sum le pai hong piate, i GoFundMe a sum hong thunte ahi zongin, i online ah, i zel ah hong kihel mimal khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua mah bangin ah hanciam lai dih hi hang. Tuni a hong en khate zong zanin ah hong en kha lo mai thei. Mi thak tampi tak zong lut mai thei kha dih na hih manun ah, tuni a hong lut mi thakten zong hehpihna tawh sum le pai, tha le ngal tawh mai pankhop ding nakpi takin ah huhna kingen phapha hang ei. I theihsa mah bangin ah Zogam sungah tu laitakin ah kialpi tungin ah haksatna i tuah laitak pen ahih manin mipite in ah i theihsa hi. Tuate i tam gen nawn kei dih hi. Ahi zongin ah i lungngaih mahmah dih le i ngaihsut mahmah dih khat, thu khat bang om hiam cih leh, tu laitakin ah Kawlgam sungah 6 million, tan 6 bang sangkah dingin ah register kibawl khin, sangkah dingin ah sazian kiphuak khin hi. I Kawlpi kim, Pidawta, Budiman, Mainuai cih kim bangah a 30000 kim bang sangkah thei dih naupang, pilna zong thei dih khangno a om hi in. Ahi ta zongin tua bek tham loin ah i Tedim district sungah, Tonzang huam sungah khangno pilna sin thei dih 30000 val bang khangno a om uh ahi hi. Ahi zongin ah Kawlgam bup ah million 6 bang, tan 6 bang sangkah thei dih lakah Zogam sunga naupangte, Zomite tenna mun le muala om Zomi khangthak naupangte tu-in ah a masuan dih uh ngaihsutsak leng tawmvei lungngai khawm leng ut hi hang. Kawlgam bup ah million 6 bang sangkah thei ding, ahi zongin Zomite tenna mun le mualah sang a kah thei diam cih mipi tungah khatvei question kinei nuam hang ei. I gam i lei a dingin ah khatvei lungngai khawm leng ut hang ei. I gam i lei a dingin ah khatvei lungngai khawm leng ut hang. Kawlgam bup ah sangkah thei dih khangno, pilna sin thei dih million 6 om hi. Zogam sungah e, Pidawta, Mainuai, Budiman kimah bangzah om? Tedim district ah, Tonzang ah bangzah, Cikha ah bangzah om? 60000, 70000 teng khat kim pha dih hi, ute naute. Ahi zongin tua teng khat kim a pha dih khangnote tu-in ah sangkah thei lo. Bek tham loin ten nadih inn le lo nei nawn lo. Bek tham loin a nek a dawn dih om loin ah gilkial dangtak giautau in ah a om laitak uh hi. Bek tham loin ah zan na leng ihmu thei loin ah guahtui dai nuai ah miksi thovai lakah mi tampi tak om uh a, zing nek dih, nitak nek dih lungkham in ah i mipih sapihte tampi tak om uh hi. Sangkah theih dih gen nai kei ni. Tuni i Zogam, i Zomite a dingin ah khatvei lungngai khawm in ah thungetna mahmah zong kinaksap lua mahmah hi hang. Thungetna khit tak ciangin ah sum le pai panpihna tha le ngal kinaksap lua hi hang. Mite mun le mual ah nuam takin a sangkah ziahziah dih hi ta. Ahi zong Zomite tenna tengteng ah sang kikah thei lo cih pen tuni-in ah Zomite in ngaihsun dih ni. Bang hang hi mawk hiam? Tuni-in ah a phi nang le nang in na na phi in. Hih question nangmah in ah answer nangmah in na na dawng in. Kua mawhna hiam, kua hang a hiam cih pen nang thei khin hi teh. Tua ahih manin ah a kicimsa hih i khuapite, vut le vai a suaksa i khuapite, hong khangto dih naupang pilna sin dihte masuan i et tak ciangin ah i lungkhamin i mangbangin ah i dahsuak mahmah hi, ute naute. Tua ahih manin ah gam le lei veina nei in ah lungsim sungkhia in tuni-in ah piakkhiatna tawh ma i pan loh phamawh hi, piakkhiatna tawh ma i pan loh phamawh hi. Gam le lei a dingin ah ma pangkhawm dih hi hang. Leitung kiu li ah, a gamgam ah, Korea ah palai kinei khin. Sen gam ah, Thailand ah, Malaysia, Singapore ah, Europe ah, New Zealand ah, Australia ah, Canada ah, na omna mun panin ah suak taktakin ah na piak theih nadingin ah tanu tapa hong kikoihsak khin zo hi. Tua ahih manin i Facebook page tungah zong hong kisuaksak den ahih manin ah tua munah na na en un. Ka gam ka lei ah vut le vai suak khin ta. Pilna sin thei ding naupang 60,000, 70,000-te masuan bingcip ta, kikhakcip ta. Masuan zom thei nawn lo. Tunin ken bangci bangin ah gam le lei a dingin mapang thei ding ka hiam? Ci-in ah khatvei ngaihsunin a thasan khawm kik ding hi hang. A nihna ah, a dahhuai mahmah ka sak thu khat hong gen lai nuam ing. Online fanzonna i Zogam Cialpi, i Zogam Crusade ah Zomite sungah i siampite ahi zongin ah, pilna siamna i makaite, i zahtak i mipil misiamte, mipite lunggulhna le mipite deihna om bangin ah sia tampi tak kihopih in ah, ahi zongin minam le gam a dingin ah hong kipiakhia ngam tawm mahmah lai hi hang. Ka pawlpi sungah supporter nam nih om ahih manin ka pawlpi mite kihta ing cih vive hi. Hong siang gen dih hi, ute naute. I minam itna tua ciang om lai hi. Hih ZPCC Fundraising Committee in ah zuau thu kigen loin thuman thutak le gam le lei itna veina le i mi i sate i kisiatna pan i kipawlkhop kik theih nading, a kisiasa i khuapite i lam kik zawh nading, a kisiasa i sanginnte i lam kik zawh nading, sang kah thei lo naupang tul tampi takte sang a kah kik theih nading, thuman thutak a gen dih in ah i mipil i misiamte in a hun hong pia zo nai lo hi. Na ngaihsun un, Zomite. Thuman thutak dinpih zaw dih maw, i pawlpi mite dinpih zaw dih? Topa in hong telsiamsak ta hen. I pawlpi mite tungah kinga zaw dih maw, thuman thutak tungah kinga zaw dih? Tua pen ngaihsut huai mahmah kha dih hi. Thuman thutak na gen manin na pawlpi sungah hawlkhiatna na ngah leh zong bang phamawh dih? Topa nasepna sungah, Topa lenggah huan sungah thuman thutak na dinpih a, hong kihawlkhia a, simmawhna na thuak leh zong thuak tak hi lo hiam? Nungzui mi siangthote nuntakna ngaihsun dih ve ni. A sihna uh kei sang pastor, doctor vive hi uh teh, tel mahmah dih hi uh teh. Topa min tawh a kibawlsiatna uh thei mahmah dih hi uh teh. Sathau sungah a kikangcip, a ngawng kitan cih bang dan in ah a sihna uh en leng mulkimhuai mahmah hi. Ahi zongin Topa adingin hangtakin ding ngam uh ahih manin a nuntakna uh, leitung nuntakna bangbang ahi zongin a pia ngam uh hi. Ute naute, siate, nu le pate, ngaihsun ni. Thuman thutakah i din ngam kei leh i mipite bangci bangin ah makaih mawk dih hiam? Minam khat vut le vai suak ta, galtai a cimang khin ta, 10,000 a sim hong khangto ding naupangte sang kah thei lo a om. A taktakin tuucingte tuucin nasep hi lo hiam hih? Pasian nasemte nasep hi lo hiam? A kitamkham Zogam Zomi a khuituah kik dih i Pasian nasemte hi lo hiam? I siampite hi lo hiam? Koi-ah om mawk na hi uh hiam siampite? Nisimin mipi mai-ah na sermon dih na Lai Siangtho sip det bang hi hiam? Siampi hi keng, pastor zong hi keng, a hiang Lai Siangtho tawi kai ve kei zong Lai Siangtho. Joshua a lian 42, a neu 15 sungah bang ci? Kei le ka innkuanten Topa na mah ka sem ding uh a ci ve. Tunin thuman thutakah i din loin ah, i mi i sate i gawm tuah loin, i pawlpi sungah zukham ankhamte siate tavuan ahih lam, i siampite tavuan ahih lam, tua mah bangin i minam sungah i sianna, i dahna, i kahna, i koh dih kua om, i siampite, siampite vaipuak hi khong lo hiam? Tua ahih manin ah limtakin ah hong ngaihsun un. Hih sungah zuau thugen ding a hong kisam hi lo hi. Zomite ki-it nading, kipumkhat nading, kilemkik nading, i gam i lei i puah i zun nading thu hong genin, itna thu hong genin, Zomite hong lemtuah in ci-a hong kivaihawm, hong kicial hi. Tunin sia tampi takin ah hong ding ngam lo mawk hi uh teh. Thuman thutak tawh nong din kei a leh ni khat ni teh na pawlpi zong kicim veve ding hi. Hangtakin hong gen ngam ing. Sum le pai sila kici lel ding hi tuate pawl. Tua ahih manin ah fundraising committee in ah sia le makaite a kingah loh ciang ko ahi thei bangin ah hanciam in ah, siam lo pipi, cing lo pipi, ka vei luat man un ah ko teng mah kipiakhia in ah na a sem hi ung. Mipite nong telsiam un, nong cimtak kei un. Thu nong ngetsak un. Tha hong pia un. A cing pen, a pil pen, a siam pen ci-a a ding hi kei ung ko zong. I mipil, i misiam, i makai, i siampite ding lo ahih manin a ding hi ung. Nuntakna kham a ding hi ung. Facebook ah, online ah en leu cin ka min ka puam uh. Galkap puan hong kisilhsak tawh, nang helicopter hong kibawlsak tawh, pungzi puan hong kisilhsak tawh, tuate a mu lo, a thei lo hi peuhmah lo hi ung. Ahi hang tuate tungah ko kinga lo hi ung. Thuman thutak tungah kinga ka hih manun, gam le minam a dih le Pasian a dih in ah ka nuntakna uh kipia ngam in ah a sem hi ung. Kawlte pau kawm leng chengcheuh muh a om lo hi peuhmah lo hi. Hong kinak chengcheuh lua hi. Sum tua zah hong pia nuam ing ci-in ah phone number hong kipian hopih leng hong phin nuam a, phone number hong pia, hong contact sak na leng om hi. Zomi sungah tua na leng tuak hi ung. Sushi sai, sushi sem ing, ka ni khat sel hong pia ning ci-in ah phone number hong pian i hopih takteh hong phin nuam na hi mawk hi. Cih zah khop in ah mipi lam pan, migilote lam panin ah chengcheuh muh om lua hi. Ahi zongin tuate tung lungkia dih hi leng ka khawlna uh sawt lo ta dih. Khawl lo ding, thuman thutak a ding ding, gam le lei a dih in ah kiptak a ding dihte hi ung. Topa'n Zomite hong telsiamsak ta hen. Tu-in ah hun ah, hunte banin ah paito ni in ah, Lamka, India gam sunga om Zomite lakah i muan i suan Sia Thang Bawi tung panin ah hun khat amah hun pia to kik ni. Zahtakna tawh amah a sam hi pah ni. Hello, lungdam e, Chairman Pu. A masa in Zomite Pasian tungah lungdam thu ko hang. Hih bang hun hoih le hun manpha hong pia a tu ciangciang hun makaihtu Zomite Pasian tungah lungdam thu i ko a, nisim hun sima hong na etsak gige, hong na share sak, hong na like sak le comment hoih pipi, tua zawh ciang a hoih lo a zong hong dem thei pawlpawlte tungah zong lungdam thu hong ko ung. A cin hi peuhmah kei ung, ko zong hi le zong gam le nam itna hang tawh hong kisa, hong kipan ka hihna uh tawh a kitonton in ah, hih theih bang, sep theih bang ci-in ah, ihmut kham lo liang, gim le tawl bang khawksa lo in ah, ko zong ka hih theihna na hong pang ka hihna uh tawh kitonton in ah, mipite in zong na hun manpha taktakte uh tuni ciangciang nong kithuahpihnate uh, nong ompihnate uh ci zen ni. Te tungah zong lungdam thu hong ko ung ZPCC Fundraising Committee in. Tua tawh kitonton in a piakkhiatna, fundraising ahihna tawh a kitonton a piakkhiatna hong pia dente, Facebook ah star hong piate ahih kei leh mimal a huhna hong piate, a dangdang teng zong thu le la a thupha, lapha tawh tha hong guante ahi ta zongin ah, hong demte tungah zong lungdam thu hong ko veve ung. Nong demnate uh tungtawnin kote in tha a na san semsem. Aw, tua pen ka mawh lohna uh ei ve maw, ka cit lohna uh ei ve maw, cih teng khawng tawh ko zong tha a na san ka hih manun note tungah zong lungdam hong ko ung. Pasian in ah a telsiam dingin ah thupha hong pia ciat hen la, a na telsiam lo naite zongin ah hong telsiam semsem ding hi uh teh cih upna tawh kalsuan ni. Tu-in ah i Zogam pen hih bang ciang hong tung ahih mawk ciangin ah galtai bang Eastern Zogam lam pan a Western lamah galtai bang hun khop ki-om in ah, Lamka lam pan report ding ci leh ZSF te in ah, ZCSC te le Zomi sunga kipawlna tuamtuamte makaihna tawh a galtaite ahi ta hen aw, a sang naupangte ahi ta hen aw, a huh nading, a panpih nading, a kithuahpih nading lampi a kizong in ah, tuate zong huhna kisam mahmah hi hang. Chairman pu in hong gensa bangin ah, sangkah ding, sangkah nading zong kizongsak in ah, sangsia ding bang khawng zong kizongsak ahih ciangin ah, tuate pen leitung i nuntak sung pen bel sum lo tawh, khasum lo tawh ci phot ni, a piang lo ding ahih ciangin ah, tuate a dingin zong kisam mahmah ahih ciangin ah, hih i sang naupangte zong Western Zogam lamah sangkah utte a ding a sangkah theih nading zong a kingaihtuah hi in ah, om nading hi ta hen aw, nek le dawn ding hi ta hen aw, silh le ten ding hi ta hen aw, a om bangbang Lamka lam pan zong na kihahsep lua ahih manin ah, tu ciangciang a nong kithuahpihnate uh hangin zong lungdam hong ko ung. Mailam ah zong kithuahpih un la, hong pi un, hong pattah un, hong tawsawn un, ci-in zong hong cial nuamnuam ing. ZPCC Pasian in thupha hong pia in ah, mi tampi takte in tuni ciang dong hong kithuahpih in ah, na hoihnate uh, na kipiakzawhnate uh, nong itnate uh, Zomi na itnate uh hong suahkhia in ah, hong langsak in ah, a nong guannate uh ziakin zong lungdam thu hong ko phapha ung. I Zogam zun ding hi hang, i Zogam zun ding hi hang. Zekai kei hang, zekai lo i hi. A khen ciangin ah i lampi totte a nop hun bang om kha thei, a haksa hun zong om kha thei. Ahi ta zongin ah leitung i nuntakna ahihna tawh a kitonton in ah a nop hun zong om ding, dah hun zong om thei. Tua tawh a kitonton a, tua pan a dingkhia thei dingin ah Zomite thasan ding hi hang. A nungta Pasian nei i hihna tawh a kitonton in ah sanggam itna, pianpih laizom itnate a thak in ah suahkhia in ah, no suahsak in ah, i hih theih bang peuh ah a koi mun a koi mun a om i hi ta zongin ah, hih fundraising committee tung panin ah huhnate pia khawm in ah, hih tung panin ah i Zogam zun thak ding hi hang. Inn sia, lo sia, inn kang ki-om in ah, a galtai ki-om in ah, tuate tawh kitonton in galtai zong hamsa mahmah ding, a dam lo a cina zong khonpi khat om ding ahihna tawh i kep i zun, i kithuahpih kisam ding ahihna tawh note mah, mipite mah, ka Zo mipihte mah kisam i hih ciang, note zongin ah na hih theih khomkhom un ah ma hong pang un la, ma hong la un la, ma hong la thak un la, nipi kal khatin maw, ahih kei leh kha simin maw, ahih kei leh kum khat a ci thei cite a ding zongin ah lungdam peuhmah hi ung ko. A piakkhiat pen a tam lua ci om lo in a tawm lua ci zong om lo. Tua tawh kitonton in ah na mi na sa na itna pen, tu a na mi na sa na itna na suahsakna pen a zing ciang a ding a nangman mualsuang phut na hih tawh, na hihna cih kithei in ah mualsuang phut hi teh ci in ah kisak theihna in la in ah Zomi Zogam a ding in ah tha hong san in la piakkhiatna hong nei in. Ki-it ding hi hang, Zomite kilainat tuah ding hi hang. Ei Zomite kitam lo hi, ahi hang Pasian in ah Thupha hong pia in ah, a pil a siam a hau zong kitam ta. Tua tawh kitonton in ah a pil a siamte in zong i pilna i siamnate zang ding, a haute in zong i hauhnate zang ding. Tua tawh kitonton in ah i neih khomkhom in ah kalsuan khawm in mapang khawm leng, tua i Zogam tulpan kai pen zing ciangin ah, zing ni thak bangin ah khua hong vak ding a, hong nosak, Pasian in ah hong nosak thak nawn ding a, Zogam pen hong palun thak ding hi, cih pen muhkholhna lianpi tak mipite tungah lametna tawh, Pasian muanna tawh a kinei hi. Kalsuan khawm ding hi hang, kigensiatnate, kimelmak bawlnate, kitelsiam lohnate nusia ta ding hi hang. Zomite na thak takin hong cel phapha ing. Hih online khawngah kigen mun ta, kei zong, kei bek zong hi lo, mi tampi takin zong kigen ta. I kigensiatna tawh a piang ding bangmah om lo a, i kihuatna, i ngaihsutna pen eimah deihdan pen mite lungsim lungtangah a dik lopi tawh zuaukhemna tawh i va thun sawmsawmna pen zong thupha a na hi lo hi cih zong kitelsiam ding hi hang. Nang pen in tua dana mite na gem, na gen, na kawkna pen in nang a dinga hamphatna, daupaina hong tung ahih leh bel thutuam hong tun nading bel om in sa kei ing, keimah mah in zong. Tua tawh kitonton in ah mihing khat i hih leh ngaihsutna nei thei i hih leh kidemnate tawpsan ding hi hang. I kidem, i kicihnate i melmate a dingin ah panmun hoih tak hi a, tuate en mun pia lo ding hi hang. Itna mah kalsuan ding hi hang. A nungta Pasian bia i hihna tawh a kitonton in ah Pasian deihlam pen bangci bang lampi hiam? Pasian deihlam pen bangci bang nuntakna hi hiam? Na sanggam, na laigui zoppihte itna mah hi lo hi hiam cih zong a na tel thakthak dingin ah hong cial nuamnuam ing. Mun tuam gam tuamah Zomite huh nadingin ah fundraising zong tuamtuam kinei in kibawl in, zani mahmah in zong Kuala Lumpur te ah concert te bang kinei in lawhcing mahmah hih bang kiza in ah lungdam peuhmah hang. I piakkhiatte tungtawn in ah Zogam lamthak ding hi hang. Piakkhiatna in lukhawng nei zaw hi a cih mah bangin ah i piakkhiat theih zah piakhia ni in ah hanciam thei dan in ah hanciam tek ni. Kalsuan khawm ding, mapang khawm ding, khu khat tawi, khe khat khai ding, Pasian in hong pi ding a, khatveitei i Zogam hong pallun nawn ding hi. Zomi mun cih mual cih a om, hih nisim a hong na en khempeuh le a na za khempeuhte Pasian in ah a thupha tamsem hong pia hen la, ki-itna, kilainatnate, kituahnate Pasian hong pia hen la, kigensiatnate, kimawhsaknate tawpsan thei dingin ah Pasian in telsiamna hong pia hen la, kalsuan khawm a, mapang khawm a, tua i Zogam hih dan a om pen zing ciang a hong pallut theih nading a kalsuan khawm ding, mapang khawm ding eimah hi hang cih a thaktak i kician semsem dingin ah Pasian in thupha hong pia hen la, mailam hun zong kithuahpih un la, hong pattah un la, hong hilh un la, tua tawh kalsuan khawm a, Pasian muanna tawh i tupte hong tangtung ding hi ci-in ah Pasian min in ah hong ngen in ah thupha hong pia ing. Hih teng tawh ka hun hong zo ning, Chairman Pu, lungdam ing. Lungdam ei, Sia Thang Bawi, nakpi takin ah tha ngah le angtang mahmah hang ei. In i theihsa mah bangin ah India Zomi, Kawlgam Zomi cih gamgi in hong khen hangin ah i sisan i minam kikhen thei lo, pumkhat i hihna a kilatna hi. Hih ZPCC Fundraising Committee sungah India Zomi, Kawlgam Zomi ci-in ah kikhen nawn loin ah mah na kisem khawm hi. Tua mah bangin ah i mipil i misiamte, i cabinet te, i ZPCC te, gamgi in hong khen nawn loin ah na kisem khawm ta hi cih hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin a piakhia dihte, mipite a kitangsam hi hang. Tu-in ah eima piakkhiatna tektek a kisam ahih manin mipite in ah hanciam in ah i piakkhiat dih hi ta hi. Tua bek tham loin ah lungdam kohna khat lut nuam hang in ah, a diakdiakin ah tu teng ZCS Joy Aizawl panin ah rupees lak tampi tak ZPCC nasepna dingin ah hong piakhia uh ahih manin ah ZCS Joy Aizawlte tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. ZPCC Fundraising Committee Chairman in ah hih lai mun panin ah zahtakna le lungdamna, lungdam kohna hong tangko khia hi ung ci-in ah lungdamna hong pulak ung ei. Tua khit ciangin ah tuni online hong en 600 val hi hangin ah, i share-te ka et ciangin ah 400 pha nai lo ahih manin ah mipite in i tavuan zo nai lo hi hang cih zong kitheisak hang ei. Tak kheh Zomi Cin La na na share sak ziahziah lai vo. Hehpihna tawh na na share sak ziahziah lai vo. I thu hong limci toto ding, i la hong limci toto ding, i masuan hong limci toto ding. Mapankhopna in ah thahatna hi ei. Gualzawhna hi ei. Kipumkhatna in ah gualzawhna hi ei. Ute naute, Topa maipha zongkhawm a kipumkhatna in ah gualzawhna hi ei. Gualzawhna hi ei. Mapang khawm ding. Leitung kiuliam Zomite kikhenkhen, kigen siasia, kiphun sansan nawn lo ding. Mapang khawm ding. I neihsa i lamsate tui bangin ah luangkhawmsak ding. Tui bangin ah luangkhawmsak ding. Topa maipha zonga i kipumkhatna ka le a sawt loin ah Topa in i galte hong zawhpih ding hi. Joshua a lian 24 a neu 12na sungah Amor kumpi nihte note mai-ah a hawlkhia tunpite keimah in note mai-ah ka sawl hi. Tua pen note namsau ahi a, note thal tawh ahi zongin na dona ang uh hi lo hi. Tuni-in ah Pasian maipha zongin eite kipumkhatin, ki-itin, kilemin na i sepkhop nak leh Topa eite tungah hong lungdam ding a, tu laitakah i haksatna, i gal lian penpen ahi tunpite, khuaite zangin, va-akte zangin, a zat nop peuhpeuh a zang thei Pasian in tuni-in eite thahatna, a vui a tang kul lo zah khopin ah tunpite a zang thei Pasian in ah gualzawhna hong pia ding hi Zomite. Ahi zongin tua Pasian panpihna, Pasian ompihna i ngah theih nadingin Pasian maipha zonga khukdina, kipumkhata, ki-ita, i mawhna kimaisaka, kilema, kipumkhata i din masiah Topa maipha kimu thei lo ding hi. Thautawite in zong ngaihsun un. Kilemna, kithutuahna om kei leh nang le nang a na din laiteng gualzawhna mu ngei lo ding hi teh. Zogam sungah mipite zong tua bangmah hi. Supporterte zong tua bangmah hi. I kitottot, i kiselsel laiteng pen gualzawhna kimu lo ding hi. I kipumkhat khit ciang, Topa maipha zong i zonkhop theih khit takteh gualzawhna tunpite na leng zangin ah Topa in gualzawhna Zogam sungah hong tungsak ding hi. Ei neihsa lamsa le thauvui thautangte zong kizang, kisam lo zah khopin ah Topa in sem thei lua hi. Tua ahih manin a masa in Topa maipha i muh ding nakpi takin a thupi hi. Tuni-in na piakkhiatna kitangsam hi, na huhna kitangsam hi. Tuni-in ah Zomite i lunghimawh theih zel le hong kidong thei zel khat bang ahi hiam cih leh piakkhiatna i piak takteh receipt zong kilunggulh thei zel ahih manin ah tua zong, tua dungzui mah in ah committee in ah vaihawm in ah receipt zong kibawl khia ta hi. Tua ahih manin ah na piakkhiatna tungah receipt na deih leh suakta takin ah hong ngen thei hi uh teh, hong gen thei hi uh teh. Tua zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tu-in ah i hunte a banin ah paito ni in ah, den a kong gen bangmah in ah i siate, i mipil, i misiam mi tampi takin ah a hun hong pia zo lo ahih manin ah pil ta kei le ung, siam ta kei le ung, a hoih pen a pha pente hi ta kei le ung, ko tek mah kipia in ah hong sem kha ka hih bangmah un ah tuni-in ah kitangsap hunhun in ah gam le minam adingin ah hong kipiakhia tawntung. Neihsa lamsa bek hi lo, a hun a nite, a naite a kipanin a pilna a siamna si thet loin ah gam le lei itna tawh hong kipiakhia tawntung. I zahtak, i milian, i mipil, i mihau Pu Khat Thang zahtakna tawh sam ni. Hello, hello, hello. Shalom, shalom, shalom. Zomi khempeuh Topan thupha hong pia hen o. Amen, amen. Nitak 37 ciang bang tatsat lo in ah, ZPCC Fundraising Committee te i makaihna tawh ciaupi Zomite khanlawh nading, minam itna, gam itna i khanlawh nading in ah ciaupi a kinei toto hi a, keimah man zong nitak 20 phial bang kizomin thu ka gen ciangin ah i thugen ding bang bei dekdek, ahi hang la gengen leng la i gen ding tam semsem cih bang khat in om in ah hong cimtak het lo a, thangpia Zomi u le nau, nu le pa kuamah tek Topan thupha hong pia hen la, tu laitak i hamsatna, i gentheihna, i dahna khempeuh Topan ah lungnopna le suahtakna, cidamna le mataw pilna cimna lamah kilamthakna, gam thak le mataw ki-ukna thak, a hoih nuntakna thak sungah Topan hong khakna le hong tonpihna hi ta hen ci-in ah thu masa gen nuam hang. Kawlgam lam a kuamah ciatin a theihsa ahi thu khat gen ni in ah, nungdiak in ah June kha ni 1 ni maw, NLD party a makaipi Nayaka maw, Nayaka a sem Buchoji Tura U Tin U pen kum 99 vilvel leitungah Kawlgam hoih nang a phat nang na sem in ah Daw Aung San Suu Kyi tawh khut kilen a nasem Zomite makaipi Pu Cin Sian Thangte, mataw Pu Kam Lian cih bangte, ZNC, ZCD te tawh kum tampi na a sem, Kawlgam democracy lampi a tawn Tura U Tin U si cih i za hi. Tua tungtawn in ah Kawlgam politics kivaipuakna Zomite in zong hih banga gam le minam ading a nuntakna kum tampi a zang, a pilna a hatnate a pia hih U Tin U hong nusiat hangin dahna hih panin ah kong gen nuam hi. Amah pen a sih ciangin ah Pi Aung San Suu Kyi i nupi nun zong dahna thawkna paak pia in ah Kawl galkapte makaihna mah tawh thawkna paak a man piasak hi. Tua mah bangin ah tu laitaka Kawlgam ah galkap bu ahi Bogyoke Min Aung Hlaing man zong thawkna paak mah piasak hi. Hih bangte i et ciangin ah, aw, Kawlgam mailam bel political dialogue, kihona, kilemtuahna bek tawh a phi hong om ding ahi ve maw cih a mong kigalmoh thei ta hi. Tua hi in a sawt het lo in ah Kawlgam ah galkap le mipi lamte kihona hong om teitei ding cih pen 80, 90% bang a tichia a sure hi ta hi. Bang hang hiam cih leh UNO a kipan ASEAN te, einnichin naingan tuamtuamte in ah kilem ding, taiyanta thautawite mahmah in zong kilem ding mah lunggulh in ah tua tawh a kikalsuan hi ta hi cih a mong kimu thei ta hi. Tua ahih ciangin ah Zomite zong i maban pen tua mah ahi hi. Hun khat ni ciang i gam, i lei, i makaite hong kiho lel ding a, kilemna tawh Kawlgam hong kilamkik ding, Myanmar gam hong kilamkik ding ahih manin ah tua ciangin ah Zomite i makaite, i maban ding, i mapan theih nadingin i kisap mahmah tu laitakin i gam i lei sungah ei le ei mah in ah Tonzang sung, Cikha, Tedim, Khaikam, mataw, Yapi, Dawtak, Buriman, Zomite tenna khuapi khempeuh pen Zomite mah in i na luah kik pelmawh a kisam ahi hi. A sawt loin Kawlgam naingan yi hong kikhel ding a, hun pha hong tung ding ahih man tua dingin ah Zomite i ready kul ding ahi hi. Tua dingin i nungah Zomite ko hi ung, ko munah ko mah in tha a nei, tha a hat hi ung, galkap zong ka nei uh hi ci-a i lah theih dingin ah Zomite hatna a lak ding galkap tha a kisam i hi hi. Tuni-in ah hih galkap i hih pen namdangte simmawh nang, midang sadangte thahlup nang le minam sadangte do nang, midangte gam va kek gawp nang hi peuhmah loin ah ei le ei mah i gam i kep nang, naingan yi ah politics ah i kalsuan ciangin ah i tha ding, i aw ding, gam thupi kumpi thupite in ah i thu hong zuihsak nading uh tua dingah a kisam ahih manin ah tuni-in ah i gam i lei sungah eima ukna, eimah in thu nei-in Zomite mah hat hi cih i lah nadingin ah i gam i lei phutkikna, Zomi galkapte kilamthakna ah i mapan ding tampi tak a kisam ahi hi. Tua hi-in ah neihsa tawh a pia u le nau khempeuh Topa'n thupha hong pia henla, mailam ah zong piakkhiat ding pen hong om toto lai ding ahih manin ah thasial het loin ah piakkhiatna hanciam ni cih a kizawn i hi hi. Denin chairman pan gen hi. Mipil misiam i makaite tampi hong ding thei nai lo ahih manin ah ko singom lohna gua kizang cih bang mah in ah ahi thei bangin ah hong dingin hong pau hi ung. Hihte pen ni khat ni ciangin ah tangthu hong suak ding a, mihingte pen khang khat bekbek leitungah kinungta hi. Tua i nuntak sungin ah bang sem kha i hiam? I minam a ding, Zomite a ding, i gam a ding bangci mapan kha i hiam cih thupi mahmah ding hi. Hih bangin live i khah ciangin ah mipite thapiakna lianin hong en mipite tampi banah ni khat sung bekbekin 20,000, 40,000, 50,000 a teng khat phial in ah view a kahto hi. Hih pen platform hoih mahmah khat hi a, bang hangin i siate khawng in ah hih munah Pasian itna thu khawng hong gen ngam lo mawk liang hiam? Ki-itna, kilem ding, kipumkhat ding a deih Pasian zia le tongte bang hangin ah hih munah hong hilh nuam lo hiam cih pen a ngaihsut huai mahmah thu khat ahi hi. Ahi zongin ah Topa in ah kote hong hamphat in ah tua bang dingin ah mun hong pia, mi kuamah kingah zawh lohnate ah kote hong ding kha ka hih manin ah Pasian thupha hi cih lamin ah la in ah hong hanciam in ah hong tangko ka hi uh hi. Tua hi-in ah Zogam, Zolei ah tu laitakin Zomi min pua thautawi li le nga om hi hang. Hihte khempeuh in i ngaihsut ding a thupi mahmah ah Zomi min pua thautawi khempeuh mun khat bekah i om loh a phamawh thu ahi hi. No bek, ko bek cih bang hun hi nawn lo in ah Zomi i hih nak leh mun khatah i kigawm loh a phamawh thu ahi ta hi. Tuna Tedim vai i et ciangin gen mai leng Zoland lawhcing tuan sam lo hi uh teh maw? lawhcing zo tuan sam lo hi hang. Lawhcing zo peuhmah lo hi hang. Tua pen i kipawl loh man ahi hi. Tonzang ah e le, ZRA le lawhcing tuan sam lo hi hang. Tua zong i kipawl loh man, i kipumkhat loh man hi gige hi. Tua hin a dang thautawi a tuamtuamte zong tu laitakin na mapanna pen man hiam, man lo hiam cih en kik lecin nang zong na lungkim zo tuan lo kha ding hi. Tua ahih manin ah i kigawm loin, i kipumkhat loin lungkimna kicing pen Zomi le Zogam ah kimu zo lo ding hi. Tua hi in ah i Kawlgam, Myanmar gam ahih leh kilem ding, kipumkhat ding lamah a manawh laitakin Zomi thautawi sanggam u le naute in zong thu hoihtakin khual in ah kipumkhatna lamah i kalsuan loh theih loh ahi hi. Hih bang i cih ciangin pawlkhatte in, aw, ZRA te lawhsam ta, hih bang gen ahi ve maw peuh ci kha ding hi. Hi peuhmah lo hi. A lawhsam i cih ding le a lawhcing i cih ding kua zasang om ahi hiam? Kuamah om tuan lo hi hang. Tua ahih manin ah kipumkhatin a lawhcing i hih theih nadingin ah thautawi khempeuh mun khatah i kigawm pelmawh ding a thupi ahi hi. ZRA EC in ah ideology ci ni, amau i policy ah Zogam, Zomite sungah thautawi khat bek om leng cih a ngaihsutna uh, tua idea pen khial vet lo, a man mahmah lam tu-in ah kilang semsem hi. Ahi zongin ideology hoih napi kaituai ni ci ni maw? A nasepna uah a picin khak lohna zong om kha thei mah ding hi. Tuate pawl gengen hun hi nawn lo-in ah i gam i lei tu-in ah suksa semsem ahih manin ah kiho a kilemna lamah i kalsuan kei leh Kawlgam hong hoih a, mataw, NUG te, Taiyinta thautawi tuamtuamte, Kawl galkap SAC te hong kiho pelmawh ding ahih manin ah tua mun ciang i kampau theih nadingin ah eiteng i kilem kei leh, tu mahmah in ah i kilem kei leh zekai kha thei ding hi hang. Tua ahih ciangin ah kilemna lamah masuan ni ci-in ah hong zawn nuam hing tuni-in ah. American-te President khat ahi Ronald Reagan in bang ci hiam cih leh, "Peace is not absence of conflict. It is the ability to handle conflict by peaceful means," ci sese hi. Kilemna i cih pen buaina, kitelkhialhna om loh man hi peuhmah lo-in ah, buaina, kitelkhialhnate thudam tawh bawlphatna, thudam tawh kilemtuah siamna ahi hi ci hi. Thaumuk tawh kilemtuahna om lo-in ah, thudam tawh kilemtuahna pen kipin kho sese hi. Tua ahih manin ah a beisa a i kitelkhialhna, i kilemlahnate pawl pen thudam tawh kiho a, kilemkikna, mapankhop theihna i bawl theih leh minam hampha i suak ngeingei ding hi. Tu-in ah thautawite ahi zongin ah, a tawi lo supporter tuamtuamte ahi zongin ah, i ngaihsut dingah Kawlgam pen kiholimna tawh kumpi hong kilamkik pelmawh ding hi. SAC peuhmah a piu in taih ding cih ngaihsut ding hi peuhmah lo hi. Kawlgam ah myone 330 om in ah, myone 30 pen kiteng paih zo nai lo hi. SAC khut sungah myone 300 val bit takin om sinsen lai zen hi. Bek tham loin denin chairman pan hong gen ciangin ah, Kawlgam bup ah million 6 sang naupangte pen tu kum sang hon ah sang kah thei dingin ah register sang ki-ap khin uh hi kici hi. Tua ahih leh mailamah makai ding, minam makai ding, gam makai ding naupang hizah Kawlgam ah sang kah in ah, Zomite kah kei mawk leng, tu zawh kum 10 ciang, tu zawh kum 20 ciang, tu zawh khang khat ciang ei bang suak mawk ding. Tua ahih manin ah Kawlgam hun hong hoih kik pelmawh hun ciangin ah Kawlgam bup kumpi Myanmar government hong kah peuhpeuh tawh hoihtak kiho thei in ah, Zomite mailam ding, Zomite in komau le komau ki-uk thei a, kupai auk chau khuan ditah, ahi zongin Zomi State, ahi zongin ah i lam theih nadingin ah nang le kei in mawhpuak a nei i hi hi. Tua ahih manin ah hih bang Zomi State hong pian nadingin ah a kitangsam mipi thapiakna hi in ah, tua hong nungzuih ding, hong lawhcingsak ding pen i galkapte ahi hi. Tuni in ah mapang khawm ding hi hang, zekai nai peuhmah lo hi hang, hun lap lai hi hang. Movies bawl a minthang director ahi, composer zong ahi, Luke Roberts a kicipa, khangno lai hi. Galvai tawh kisai nidang Roman Empire hun lai-a galvai thute hoihtaka study a bawl Luke Roberts in bang ci hiam cih leh, conflict is in a negotiation process. Conflict is good in a negotiation process. Kitelkhialhna hih Kawlten pani pakha ci-in ah, kitelkhialhna i cihte pen kiho kik theih nadingin thuhoih khat suak hi. It's the clash of two ideas, which then, all being well, produce a third idea, ci hi. Hih banga kitelkhialhna pana hong piang kihona pen a kibang lo idea nam nih, a kibang lo thu nam nih, hih ci bangin a om thu nam nih, hih ci bangin a kigawmkhopna, a kitaihtuahna mun hi a, tua panin ah kiho in hong kitaihtuahna panin ah a hoih hong piana ahih leh third idea, hih idea nih a kigawm lak pana hong pusuakkhia idea pen third idea, tatiya a tui kici in maw, tatiya a tui hong piangkhia hi. Tua tatiya a tui in na hong sem leh a hoih penpen piang hi ci hi. Tua hi in leitungah mipil tampite in zong hih mah a mukhia ahi uh hi. Galvai savai tawh kilem ding, zawhthawh thu tawh ukcip ding cih bangte pawl pen leitungah a piang zo nawn peuhmah lo ding thu ahih manin ah, kiho a, mipilte makaite in kiho a, mataw, gamliante in zong tua tungtawn mah na hong semin, a hih theih bangin pressure hong pia in ah, tua tungtawnin i gam pen a thak hong kilam kik ding hi. Hih lamte i ngaihsutna, hih lamte i ngaihsutna nih hong kigawm tuah ding a, tua ciangin ah a khauh mahmah ngaihsutna thak khat hong pokhia ding hi. Tua tungah a kalsuan gam i hi ta hi. Tua hi ciangin ah thautawite, ZRA a kipan, Zoland, PDA a kuakua, Zomi kampau, Zomi na hih nak leh, tuni-in ah pum khat sa khat a i din kei leh maw, i gam pen makai, gambup makaipite kihona ni hong tun ciangin ah val kha thei ding hi hang. Zoland sungah makai thuneite in hoihtak ngaihsun ding hi hang. Supporter-te in zong ngaihsun ding hi hang. ZRA lam pan zong ngaihsun ding hi hang. a kibang lo i ngaihsutnate gawmkhawm leng a thak a khauh mahmah ngaihsutna Zomite le Zogam sungah hong piang ding a, tua in i khahsuahsa Tedim gam, Tonzang gam, Kawlzang gam, Pidawta kim, i gul lumual kim, Kawlpi ciang dongah Zomite in ah thuneihna ngah zo ding hi hang a, gambup kihona ah hih teng pen Zomite gam hong suak lel ding ahi hi. Tua hi ciangin ah telkhial lo ding hi hang. Tuni pen i gen naingan yi tampi pha ta hi maw. ZPCC te sum bekbek dong bang a hia na tup na ngimna uh i cih leh Zomi, Zogam, Kawlgam ah kilamthakna hong tun pelmawh hun sawt nawn lo ding ahih manin ah tua hun ciangin ah ko Zomite hiah om ung ei, ka gam uh hih teng hi ei, galkap zong tua zah nei ung ei, mipi mimal tua zah pha ung ei ci-a thu i sun theih lian kei leh lem lo ding ahih manin ah tua thusun theihna i ngah nadingin mipite vang, mipite pankhopna a kisam hi. Tua ahih manin ah leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh in ah telsiam ding hi hang. Zomi minpua galkap khat sungah kigawm sawm ding hi hang. I politics kalsuanna zong khat hisak ding hi hang. Hong makaih thei ding Zomi sungah mipil misiam Kawlgam sungah zong tampi tak om hi hang. Makai ding pen hong om ding hi. Tuate a nung pana a thahat theih nadingin ah tha pia ding hi hang. Kihuiphanna khat le khat, mawh kipaihna khat le khat, kikosiatna, ki-elbawlna, kiselphona cihte pawl tawh Zogam kilam zo ngei lo ding hi. Mataw, i Tedim bang ci a hia, inn tampi kang, lo tampi kisia, guta lang, Tonzang gam zong tua mah, Pidawta lam, Buriman lam, tua bang vive, bang cih mawk ding. Tua hi-in ah nambat khat ah a thupi le i kalsuanpih ding ahih leh ei gam, ei lei, i mun, i mual, tua khual masak lo-in ah Kawlgam bup gal do khop ding cih peuhmah gen masak ding zong hi lo hi. En Kawlgam bup gal do ding i cih kalkal in ah i vengte in ah i gamte hong kekkek lel uh hi. Amau mihai hi lo hi, amau zong tua bang kilemna hong om ciang ko Chin State ah ko bek hi ung ei a ci nuam hi. Zomi le Zogam in ko bek hi a ci nuam hi tuan lo hi hang maw. Ei mun ei mual ah ko zong Zomi om ung ei. Hiah i vengte zong amau zong om ei. En amau gamgi va kan lo ding, va cucaw sawm lo hi hang. Ahi zongin ah ei mun ei mual ciang peuhmah hoih taka i kep kei le maw, mi khutnuai tung ding hi hang. Tua ahih manin ah Bogyoke Aung San in ah Japan phesitte a do dingin a mengkhawn sim thei tek ding hi hang. အနီးစပ်ဆုံးရန်သူကို ရှာပြီး တိုက်ကြတာပဲ cih tawh khawl hi. Maw, tu-in ah ei tawh a kinai penpen i gal pen i gam i lei hong sut hong sik hong kheng hong kante ahi hi. Tua ahih manin ah hih i gam i lei i kepbit theih nadingin ah galkap Zomi minpua thautawite kipumkhat kalsuan khawm ding, mapang khawm ding, kiho ding. Maw, reconciliation i cih pen a thu tawh gen mawk tawh piang thei lo hi. Online pan Zoom pana gen ziau tawh zong piang lo hi. Kimukhawm a, tukhawm a, kihona ahi hi. Tua a om zawh nadingin ah vaipuak a neite i hi hi. Galkap nuam A si nuam kuamah om masa lo ding hi a ngei. Gam sunga galkapte zong maw, kuamah mihing nuntakna a kaplum nuam, a si nuam kei, ei nuntakna mahmah zong a si nuam kei kiom tuan lo hi. Hehpihhuai thei mahmah hi i khangnote zong maw. Tua hi-in ah ei makai a kici mimal met nang, hamphat nang ciang bek ngaihsun het lo in ah Zomi le Zogam i kepbit zawh nadingin ah kipumkhatin ma i pankhop pelmawh kisam ta hi. Kawlgam hih Myanmar gam pen a kibang lo gam, minam neu, mualtung mi thautawi tuamtuamte le Kawlgam sungah a kibang lo galkapte i makaihna le NUG ahi NLD a beisa a lawhcing kiteelna, tuate i makaihna hih a kibang bilbial lo teng hong tukhawm ding uh a, tua teng hong kikup uh ciangin a hoih mahmah, a thakhauh mahmah kigam makaihna khat hong phawngkhia pelmawh ding uh hi a sawt lo in ah. Tua hun ciangin ah, tua ni a dingin ah Zomite i ready theih nadingin ah kipumkhatin ma pangkhawm ding hi hang. Zekai nai lo hi hang cih tua tuni-in ah i kigen noppi ahi hi. Khangno thautawite in ngaihsun siam ni. Tua hi in ZRA EC zong a thakhauh theih nadingin ah nitumna lam, nisuahna lam kikumkhawm in ah vaipuak kimakaih zia, vaipuak thak kivaihawm hi ta hi. Tua ahih manin ah hih munah Zomi u le nau a kuamah peuh in ah tha pia in ah kalsuan khawm dingin ah tuni-in ah ko ZCC Fundraising Committee panin ah hong zawn ka hi uh hi. I thakhauh theih nadingin ah a kisam penpen ahih leh sum le pai tha mah hong hi zel hi. Tua ahih manin ah i sum le i paite tukum 2024 sung bekbek, tukum bei ciang peuhmah bek ken kha khatin tua zah hong pia ning ei ci-in ah a kihel nuam ciatciat mi bangzah i om hiam? Mi 1000 i om leh i mission pen a kicing ding ahi ta hi. Tua hi-in ah tu-in ah zong tampi tak lawhcinna kimu khin a, thangah huai semsem hi. Nitumna lam makaite in zong a hih theih tawp un a neihsa uh, a mi thatang mahmah, a pilna a hatna uh sit het lo in ah East lamte, nisuahna lamte hong vei in ah hong khual mahmah uh hi. Nungin Meiteite i simmawh lai in ah Suknu khua kici Zo khua ah, tua kim teng pen Kuki sanggam lamte tamna, amau i let pianna mun le mual hi zaw in ah, ahi zongin ah Meitei thanghat ciangin sanggam Zote ci ni, i laigui zom Zote cimawh in ah dongtuakin a om ciangin ah ZRA Zomi galkapte kiang huhna ngen uh hi. Tua ciangin ah ZRA zong i sanggamte hih bang tuak ahih mawk leh ci-in ah thasial het lo in ah Suknu khua Zote a hu in ah va pai uh a, Suknu khua Meiteite i haltum ding mun panin ah va honkhia zo, va dal zo uh hi. A sawt lo in ah Tonzang lamah sanggam melma CNF gal, Pawi gal hong tun ciangin ah ZRA ten Suknu a Zo khua a hu galkapte in ah, aw, nisuahna lamah i unaute dongtuak ahih ciangin ah va pai nung ei ci-in ah hong huh in hong pai suk hi. Hong pai uh hi, hong kuan uh hi. Ahi zongin ah a khasiathuai mahmah ah hong pai pen sanggam Zo galkapte i makaihna le lamlahna tawh hong pai ahi CNA te, CNF te makaihna galte in ah Zo kua a hu i ZRA galkapte nawhkhia in ah kap mawk uh hi. Hih bangte ngaihsun ding hi hang. Beh khat phung khat hi hang. A kimuhdah ding Sim le Zo a kici ding om lo hi hang. Nasem khawm, an ne khawm, a kikhawl ngeina kibangte, minphuah kibangte, beh le phung tawh a om minam ngeina kibangte hi hang. Tua ahih manin ah thu ngaihsun ding hi hang, pilvang ding hi hang. Nang loin ken nuamsa tuan lo ding, kei loin zong nang nuamsa tuan lo ding hi teh. Maw, tua hi minam i cih pumkhat a i kalsuan ding a kisam. Kawlgam khuahun a sawt lo in ah hong kihong ding hi. Tua dingin ah Zomite i ready ding kisam hi. I gen ciangin ah tuma kum 20 lai in ah hih dan ding a piang ding a thei, ka theihsa hi khong i ci kei pong a, makai pawlkhat in ahi zongin ah i kiging het kei hi. Kiging het lo ih cianga tuni i dinmun tua hi mawk hi. Kiging lo hi hang Zomite, i kiginna tawm lua hi maw. I theih le i theih zui-a i kigin ding ma i panpah ding hi. America ka tun kum 20 val ta a, Zomi Innkuan makai mun tuamtuam ah om hi thei hi. Zomi Innkuan makaite mahmah zong tuni tuhun bangin ah local a makaite dingkhiat hun buang hi maw. Thu zong gen hun buang hi. I sum le paite zong kaihkhop hun buang ta hi maw. Makaite i kilaptoh dante zong khangno sungah mipil mitei tampi om ngelngel hi hang. Zomi sungah maw, a pil a siamte pattah ding hanga lamsang ding hi hang. Zomite kimakaih zia mawk pen a pil a siamte makaih nuam lo, pattah nuam, lamsang nuam het lo in ah amau thu zawhzawh ding, amau cihcih amen amen a pia ding khangnote khawng peuh mawk laptoh gawp in, ahi zongin ah dongtuahna taktak, minam vai taktak, hamsatna i tuah ciang maw, kuamah ding lo hi hang. Tua pen ngaihsut huai mahmah hi. Makai masa, ulian masate in ngaihsun ding hi hang. Bill Gates in bang ci hiam cih leh, makai tampi tak a piangkhiasak makai pen a lawhcing makai hi bek hi ci hi. En makai hoih ding, a pil a siam ding khangnote hemkhia in, pampai in ah ei thu thu peuh hong mang nemnem ding teng khawng peuh thupi san i hih kha a, vai thupi, vai kim, vai kin, namdangte simmawhna khawng i tuah taktak ciang maw, tua teng kizang thei lo ahi. Tua hi-in ah tua kipan kikhel ding hi hang Zomite. Makai hoih i minam sungah a pian nadingin ah a ci thei, a pil a tei makai tampi tak lamto ding hi hang, zongkhia ding hi hang, pattah ding hi hang. Tua pen tu zawh a sawt lo in ah i Kawlgam ahi zong, i Zogam kiphuh thakna ngai ahi zong ah, tua pen i mawhpuak lianpi khat hong hi ding hi. Tuni in ah i gen khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen la, Zogam kilamthakna dingin ah a muibun kihanthotna hong suaksak ding ut mahmah hi hang. Revolution i cih pen maw, i gen ciang a baih hang simple het lo hi. Complicated mahmah hi. Ukna buluh galkapte thau tawh kap ding, do ziau ding, a manpah ding hi peuhmah lo hi. Tua i a consequence, a nauhset tuai ding pen tampi tak om hi. Tedim Tonzang la ding, tua le Tedim Tonzang a bangci banga ki-ukna kilam ding, mipil misiam, ukna lam, ki-ukna lam, kivaipuak zia lam, upadi, law lam a thei mi bangzah om, Cidamna lam a thei mi bangzah om, siavuan siamah bangzah om, inn le lo, construction lam a thei mipil misiam bangzah nei i hia? Mah tawh tampi tak a consequence-te ngaihsun ding hiam? Tua ahih manin ah ei Zomi tha ciang tawh i Kawlgam bup i khel ding pen hamsa mahmah ding a, ahi zongin i hih theih ahih leh ei mun ei mual bekah thuneihna ei teng mah in ah nei a, i mun i gam ah ei teng mah omkhawm a, Zomite vai Zomite mah in i hawm theih tua ciang ding a i ready ding ahi hi. Kawlgam bup ah kihona hong om ding hi. Zomite tua munah i makaite a va pau theih nadingin ah mipite tu-in ah kilem ding hiang. Thautawi khangnote pumkhat ding hiang. Na makaite in ah kipumkhat ding khawng peuh hong gen lo kha thei ding hi. Ahi zong khangno naute tuni ken hih pan gen nuam hing. I kipumkhat kei le maw, tu laitaka na gal dodo uh maw, ya i vengte CNF ta dinga volunteer lo a pi peuh hi mai kha ding hi hang. Maw, ngaih tel, i telsiam hia? I sisan piak, i luang i bante mi a dinga lo a pi hi lel ding hi hang ei. Tua hi ciangin ah pangkhawm ding hiang, zekai nai lo hi. Nang loin kei ka lawhcing tuan loh mah bangin ah kei loin nang zong lawhcing tuan sam lo ding hi teh. Telsiam ni, pumkhat ni, lawng khat bangin ah gingkhawm in ah luan khatin luang ni. Topan Zomi le Zogam thupha pia ta hen. Shalom, shalom, shalom. Amen. Amen, amen. Lungdam ei, Pu. Kitel mate, Zomite, tel hang maw? Tel hang maw, tel hang maw? Tuni-in ah veina lainatna tawh nitak 37 i cialpi i crusade nuam takin ah tuni ciang dong hong makaih, hong tonpih Topa tungah lungdam mahmah hang. Tua mah bangin ah i zak thute manpha in ah Kawlgam nainganzi khawng zong ngaihsut huai mahmah ahi lam Pu Khat Thang tung panin ah i zakhia a, mipite thautawite zong pilvang takin ah i gamtat theih dih pen nakpi takin ah thupi ahi lam a thakin ah hong phawksak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin ah mipite i pankhop theihna sum le pai mah ahih manin, tha le ngal mah ahih manin ah ma pangkhawm ni. Tuni-in ah lungdam hong ko nuam ing, mi 600 val lakah 550 val in ah nong share sak na hih manun ah 90%, 95% phial in ah zahtakna pia in thumang takin ah nong na share sak manun nakpi takin ah lungdam hang. Hong share sak nai lote zong mai zing a thai ah 100% i cin zawh nadingin ah hanciam dih hi hang. I mapankhopna, i kipiakkhiatnate, i thapiak, nong thapiaknate hang un ah nisim in ah i kha tha taksa hong hat in ah gualzawhna lianpi a kimu toto ahih manin ah tha hong pia, hong panpih, hong share sak a, follow hong bawlsak, star hong pia a kuamah peuh mipi nu le pa u le naute tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Mailamah a sawt loin ah na lianpi gam le lei adingin ah kisem nuam lai ahih manin i online a sepna hi zongin ah sum le pai donna, panzonna pen hong kikhawl lo dih a, hih sang a limci thei zawzaw, a bak lian thei zawzaw zong lampi hong kizong to lai dih ahih manin ah tua zong mipite na na thei khol un la, a diakin ah pawlpi siate hi zongin, local Zomi Innkuante hi zongin ah, leitung kiu li-a om kipawlna community tuamtuamten zong na na theih taksak ta un ci-in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. I nakpi takin ah lungdam hang in, sum le pai tawh mang hong pang, mang pang a, tha le ngal tawh mang pangte tungah lungdam mahmah hang in, tua bek tham loin ah den a i gen mah bangin ah i gam sungah sangkah thei ding 10000 tampi takte masuan etsak kawm ni. Sangkah kik theih nadingin ah inn le lo nei nawn lo, nek le dawn ding nei nawn lo, galtai in ah Tuithang ah honpi khat om, Laitui ah honpi khat om, Kawlpi ah honpi khat om cih bang dan in ah a sim a mal ah kikhen. India le Kawlgam gamgi ah honpi khat om cih bang dan in ah a munmun ah Zomite galtai laitak hi. Tua ahih manin ah Zogam hong en inla, na pianna na leitang, na lamkiatna na leitang tuni in ah hong lungngai kik un. I nusiat, i nu i pa, i naute, i sanggamte khatvei lungngai khawm in ah, tuni in ah i online fund zonna tungah sum le pai tawh tha hong pia unla, ma hong pangta peuh un. I gam i lei nang puah loh, nang zun loh in ah kuaman hong puahsak, hong zunsak lo ding ahih manin, tuni in ah i mapanna hanciam in ah thasan ni. Na piakkhiatnate Topa in hong ciaptehsak ding bek tham lo in ah, gam le lei in ah noptuamna, nuntakna, husan khat bek zong nuam na sa tuam ding ahih manin, tuni in nang le kei mapanna pen kisam mahmah hi cih lai mun panin ah hong tangko phapha ung ei. I zakna, i genkhiatna khempeuh ah a kilawm lo kammal i zat khak a veiluatna hangin ah, mite zakdah theih ding kammal a om leh nong na maisak ta un. Ahi zongin ah Sia San Tuk Pau kawmpak leng in ah, taihsai eng khuan lot a cih bang kei khat in ah, taihsai a, a kitaihsai khak leh zong i kikhel theih ding zong hih lai mun panin ah kitangko pah hang. Tua dingin ah siate, makaite, upate, mipi, numei, naupang a kuamah peuh Topan thupha hong pia hen la, i masuan ciat ah gualzawhna hong pia ta hen. Bek tham lo in ah a diakin ah galtai a om i Zogam sungah numei naupang, pitek putek, i nu i pate zong hih lai mun panin ah, lungnopmawhna, dahpihna, note haksatna hong puakpih hi ung ci-in ah ZPCC Fundraising Committee min in ah hong tangko khia hi ung. Tuni a seppih makaite, member khempeuhte tungah lungdam. Siampi Za hong sepsak, Zinmangpi hong sepsak, a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdam hang cih lungdamna kiko hang in. Tu-in ah hun le vai khempeuh thungetna mah tawh khak ni in ah, gam le lei, mipi sapi le galtaite a ding zongin, Zogam galkapte a ding zongin ah, a kitangsam bangin ah thungetna hong neihsak dingin ah, i Zinmangpi Pu Khat Thang mah zahtakna tawh cial in ah, tua tawh i hun a khak hi ni. Hong ngen ni. Topa, lungdam ko ung. Nitak 37 ciang nong ompih a, a kisam tha le ngal nong pia a, ihmut cim lopi mah Topa, nasep silbawl buaipi mah hih bangin ah nong kalsuanpih zawh manin, hihte nangma kiang pan hong pai hatna le nangma kiang pan hong pai thupha ahih manin lungdam ko ung. Leitung bup a om Zomi khempeuh thupha hong pia in. Kilemna, lunggulh nopna lungsim hong guan in. Kilemna a omna ah Kha Siangtho Pasian in na a sem na hihna hong telsiam semsemsak in. Zomite, Topa, piangthak Pasian thu um mite hi ung a, Kha Siangtho a nei a tang minam hong hisak ta in. Lungdam ung Topa, hih ciang nong matutpihnate hangin nuam ung. Ka mailam uah zong ko ading a hoih penpen Zomite adingin Zogam nong piaksa leitang kem zo in, zun zo puah zo dingin lam nong pinate mu toto lai ding ka hih man lungdam ung. Tu laitakin ah galtai a om, genthei haksa, nuteek pateekte, naungekte, damlo, zawngkhalte le mipi hamsatna genthei a tuak khempeuh Topa nangman hong en in. Hih bangte tungah thupha bawlna in Jesu tungah, Topa nangma tungah thupha a bawlte ka hihna uh Topa nangmah in ka minam sung mahmah uah a tel thei dingin thupha hong pia in. Ka mapan khopnate uah nangma Kha Siangtho in na hong sem inla, galkap thautawite lungsim sungah pankhop nopna, khut kilena Zomi le Zogam ading dinkhop nopna hong guan in. makaite lungsim hong puah inla, aw, kiho siamin khat le khat hoihtakin thudam tawh kiho in a hoih idea a thak a piankhiat nadingin ah Topa lam thak hong sialsak in. Kawlgam, Vaigam, mun tuamtuam a om Zomite Topa, a ki-it, a kikhual minam nangmah hong phawk leh, aw Topa, ka neihsa uh ki-itna, thumaanna, cihtakna, lungduaina le khat le khat kipanpih nopna te Topa a khahsuah lo minam hong hisak in. Lungdam ung ei Topa. Myanmar gam thupha hong pia in. Makaipite, aw, a sawt lo in kilemtuahna hong piang dingte Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Tua mun a san ah Zomite lut zo in ah, Zomite ading a hoih suahtakna gam ka ngah dong uh Topa nangman hong tonpih lai in. Ka Honpa uh Jesu khat bek min siangtho suangin na hehpihna kong ngen khawm uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Topa thupha, Topa thupha, tak keh Zomi, Topa thupha.